ano, welcome naman yun. Tanan-tanan natin ng mga kabyanan nga sa nagkalain-lain ng mga nasyon. Labi na ganyan ang mga pinalangga nato ng mga OFW. Mayong hapon lang o mayong ganda sa inyo tanan-tanan. Yari magadulong naman ako sa isa kabano, no? Ini girakanta ini isang bata ako kay Wayman siya. Dito siya sa Manila, Subong. Ako man ay madulong sa inyo kay way gid ni ma-kondre sa akong channel, no? Way ini ma dulong ini nga bano. Nagatigulo ng sipon punso, no? Kung sino galit ang ngalan nga punso, no? Wala ko niyagi na ako, ano, bungwang isip lang ini. Basi kung ma-offend lang mo. Nalagpatan lang nino, ngalan niya si Punso. Ari ang ambanon nga nagatigulo, Punso. Si Punso, Punso, ari kutoy, kombinasyon, portisang iya puroy. Si Punso, tatas iya tingkoy, pagkakisa sang bahoy. Si Punso may tumaoy, si Punso alikutoy. Si Punso, Punso alikutoy, kung mag-side view, si Punso daw kulukoy, nagdalwa ko, daw pis-pis nga tugtog, ari kutoy nga Punso, nga daw sa mamuntog, daw pis nga manog. Si Punso, Punso medyo manol, ang kamalig, pagtawag niya si Tihol sa banwa. Kung makakita siya sa si Punso nagasiling, nano nga sa patlaya, malabot-labot na. Si Punso, Punso lisi-lisi, nakita niya bumbilya sa poste, natingala bumbilya kasikat kung gabi. Si Punso ng talagyo, dalago nagmilagro, pamunga sang kalayo. Si Punso, first class ang ticket niya, sakay vapor kadto sa Maynila. Si Punso nang hilamos sa tiniduro, ginsaway siyang ko'y sa barko, hindi ka magpinunto, kay Puskas ang ticket ko. Si Punso, first class ang ticket niya, sakay vapor kadto sa Maynila. Si Punso nang hilamos sa tiniduro, ginsaway sang ko'y sa barko, hindi ka magpinunto, kay Puskas ang ticket ko, ang sapat ni Punso. Okay, no? Ay daw, subong lang natin magdungduman ini nga bahano, no? At least nadulot natin sa inyo. Daw ay kubala makakanggit na yo. Sige lang, okay lang. Yari pa gito, ini isa kang bahano nga nagatigulong pangabaygit sa tulang ligat, no? Diri sa atong channel, yari. Dulot ko sa inyo, ini nga bahano nga nagatigulong saksi ang Laragway.
mo sa akong nga imuuno na. Ang mga kasakit may kalipay pa man, pila sa tukhan ko ibo ginhugasan sang masinaw na luha, sang kahimahiyaan. Pagdayunon natin ang paghigugmaanay, ang isa kang isa dili magpasaway. Yari mangin saksi ang ating larawan mientras kakabuhi. Dapat mag-unungay pagkamis patiyapon kung nagkahigugma. Pag nagkahang panay lang ang tagsa-tagsa, puno sang kapilya agyan man sang dinog, hindi matumba. Pagdayunon natin ng paghigugmaanay, ang isa kang isa dili magpasaway. Yari mangin saksi ang atong laragway mientras nakabuhi. Dapat mag-unungay katamis patiyapon kung nagkahigugma. Pag nagkahang panay lang ang tagsa-tagsa, ang isa kapatid kung puno sang kabilya agyan man sang linog, hindi kit matumba. Ang isa kapatid kung puno sang kabilya agyan man sang linog, hindi kit matumba. Okay na? Umuyot to no? Ang atong ambahanon nga ginadulot sa inyo kay ginapagabay sa atong mga viewer no? Ang saksi, ang laragway no? Kaya upod sa tuling ambahanon no? Ginaalad din natin ito mga ambahanon sa mga masulod no? Sa mga pilanggan natin mga OFW no? Sa labigit sa kay Ma'am Mary Ricabar no? Ngayara sa Florida, ang subuman sa kay Ma'am Hild no? Sanchez kag sa kay Ma'am Jimar Muneva kag subuman sa kay Abian Buboytan o November tan kag sa kay Ma'am Emeline Pedrigosa ngayara subong sa New York no. Yung hapon na ako mayong naagalan na dira sa inyo kabay pa nga panglawigon kita kag ubayan kita sang mga Ginoo no.
samtang yara kita dira ng sa buwan. Okay, padayon kita, mabaton na kita sa mga pila ka mga shout out gikan sa aton nga mga tuturan. Tay pero pa-request naman ako anugon, thanks. Mali Pinoy Pride of Scandinavia. Happy watching. Mayong hapon ko no. Huwag ko pagkita makita ano na siya Bisaya, no? Cebuano. Bilang ay sa sunod siguro ba siya kung paano ka. Huwag ka, dami dito wala ko may nakita bilang ay kopyahon ko. Na sa ulo, kitag-jutay lang, pinalakastan sa atin. Kanugon lang man. Sa ngalan nga dami nga anugon. Tatay pero pa shout out lang ang Latosa kag Haspi family from Alden Haspi. Shout out sa family Kahulugan sa Pilar, Bohol. Idol Tatay pero request ko bigugma. Thanks from Alden Haspe. Okay. Good afternoon Tay pero dugay hulat ko live mo sa FB Mayo kay gin-check ko sa YouTube channel mo dire gali no? Para sa ibalugalin ninyo no. Kada Domingo na ining aton nga YouTube no. Ang aton nga fan page no kada Miyerkules no. Kaya mahapo makuna itingob na ton. Okay no. Padayon kita yari idulong ko naman sa inyo ining isa ka ambahan nga ginakibuluan no nga ginapangabay ang gugma. Gugmang pagkabilido inalay ang pagtubo sa tagipusoon subong sa isitas nawala sing pagkalayo kung ang pagpatitig labing matitigo madamo sing alayan mayara nga masiun mayara nga kahawan dilit natin mapatod ang maming kapalaran Diyos lang ang magkatudlo sa mapadulungan nalambing masaligan itanong ang paghitain sa mga katauhan nalising kasanag ang yara sa katutuman pinahagi sa kahumo ngalabing huwara ngalabing masaligan itanong ang paghitain sa mga katauhan
Dalising ka sana ang yara sa kadudulman, pinaagi sa gahom mo nalaling huwarang. Dalising ka sana ang yara sa kadudulman, pinaagi sa gahom mo nga labing huwarang. Okay no, mo ito. Ang gipangabaikin ng bahano no, nagatigulo gugma no. Instead gali sang anugo no, yari inulot ko na lang sa imo ning sa Ilonggon lang version ito ya Cebuano ang nasilimo anugon ari na Ilonggon niya kanugo. Kanugon kanugon sang gugma kanugon, kung ako magnubiyang at dili magdayon, kung magsukat patay sa mga dalanong sirap umugyo, magyukom sa akin. May nutyo ka galiyayaw pagbutigin, pagsising o balang pinasulabi. May nutyo ka lingamas ka sa kung paano mo api, pagpapatay sa akin. Wala kakadungdong sang isa kagabi, nga nagpunong dapat sa buting nga ini. Ang mga kalipay daw asumaki ang mga kasati, among nagsalili sang pagkabati ko sa isang kasilingan, nga nagkadala sa poder sa iba. Lumibukang mo nung nagkipanungdong na nag-iyak sa kanto, lawas ko nagniwang. Malagkad ka galing sa pila ka bulan, dilinising sulat ang aking uluhan. Kung nakumagmata akong nga matandang basahang walay, kadis-kisigian. Diin mo na balayad tong sulat na kun, iuli-iuli kaya kung patulong. Basahon ko walay kadis-kisigian, walay kabilingan. Babayang butigon, maayo
pirmi sa kalipay. Tinuwa-tuwa ko na walay kalipay sa daw kagabi. Pirmi ka pang hay-hay, ang hangin nga hurupuy, nagatukan-tukan dala ang pagmoy-moy. Pasalamatan ko ang pagsikway mo kay wala susala. Ini nga dughan ko. Okay na ho? Dito no, ang bahanon nga itong indulot, nagatigulo, kanugon, sa Ilonggo nga version. Antes naman kita magpadayon, yari naman ang pahiwayan na ita, yari naman anay ang pila ka mga shout out, no? Gikan sa aton ng mga kauturan. Yan lang, dara taman. Natandag mo tayo nga. Ito nga, ano. Para sa mga guys. Tayo pirot na yung hapon, request ko, bulak nga namutaan. Salamat from Michael Gumapal. Oh. Tayo request ko, ako si Virginio, hambal ni Pinoy Sprite of Scandinavia. Tayo good afternoon pa shout out po sa kay Nanay Lilia de la Peña sang Bakyas, Bacolod City. Salamat gid tayo. God bless po from Alvi Benosa. Watching kami sa mga amiga ako sa Tuktok Club Bukid, hiking kami good noon. Si nang Hills. Happy watching ng Hills. Ano galito? Bulak na namutaan? Tayo pwede nyo po makanta ang Butosang Pispe. Salamat gid tayo from Alvi Benosa. Happy watching sa kay Ano ga Kanoy ito? Saison Jerilyn. Ano gaya ito? Bulak na namutaan. Way gali ko sa kay ko na ang bulak na Junarisa. sa nakanta gali na ni Jo anak na to nagkanta no. Ari na lang ang bulak na magayon na lang para sa may isa ka bulag nga magayon nga nagpamukad tiyon sang kagabihon ang nagkapispisa nagahilon ano buot magigsuyo dugos nga mayuyo katulad sa linhay nga akong nakita kung magyuhum-yuhum din pong nagagawa magdamong hubinis sa iya nagahanga bangod sang kagayon nga magkailila hapon palapitan ang
matahong ngalinay agud himot taray ang mapino nga dagway ang iya kaanya wala sing kaangay maswerte git lamang ang iloy kag amay magdamong labihan nga mga hubinis sa sobrang kagayon gusto makigambit bisan bitoon pa ngayara sa langit igadulot lamang kung pwede lang masingit katulad sa linghay nga akong nakita kung maghihom-yuhom din pong nagagawa magdamong huminis sa iya nagahanga bangod sang kagayon nga magkailila akong palapitan ang matahong ngalinay agod himutaran ang mapino nga dagway ang iya kaanya Di lang. Okay. Okay na? magdamong nabihan ng mga ubinis sa sobrang kagayon gusto makigampit isang pitoon pa ngayara sa langit igadulot lamang kung pwede lang masingit bisan pitoon pa ngayara sa langit igadulot lamang kung pwede lang masingit Okay na? Okay mga kabyanan, no? Pasensya ka mo no kay dula-dula nga itong signal, no? Sige lang, kamo lang na tayo balo maghangop, no? Tungod, hindi man niya itong kuhan, kundi ang ating signal. Ang signal na ito, nagdula-dula mo. Sige lang. Okay, yari pagid, no? Ang pangabay ng ambahanon sa Tagalog version, nagatigulo ng ako, si Birinyo. Para gitsi mo. Kung si Virginio walang swerteng tao, kawawa nga ako ang sungit ng mundo.
magpak. Ay kuturaw ako isang probinsyano, may kalyuan kuko pandanggo abis ko. Ngunit di niya alam ako rin may laman kahit nasasaktan. Marunong magdamdam, araruray sakit parang mapupunin. Dibdib ko'y masakit aking pinipilit, ngunit di niya alam ako rin may laman kahit nasasaktan. Marunong magdamdam, kung si Birhenyo walang swerteng tao. Kawawa nga ako ang sungit ng mundo, umibig ng tapat sa mistisang sikat ko na palang sulat. Ako ngayong magpak, may kuturaw ako isang probinsyano, may kalyuan kuko pandanggo ang disco. Ngunit di niya alam ako rin may laman kahit nasasaktan. Marunong magdamdam. Okay no, metro ang pangabaygid ng mga banon, no, isang ato ng mga kulturan. Yari naman. Medyo ba yung okay lang. Baga dulot naman kita na isang pila ng mga shout out na ugikan sa ato ng mga kulturan. Hi Tatay Pirot, shout out. Shout out sa kay Len Save Vlog. Happy watching. Shout out nun sa kay Rogeline Famen. Pa-request po, pis-pis nga bukaw, hambal ni Rogeline. Shout out sa UK TV. Happy watching. Watching from Stockholm, Sweden. Happy watching kay sa may Pinoy's Pride of Scandinavia. Mayong hapon sa inyo datay, ang bal ni ng Kate Beverly Joyce. Happy watching. Mayong hapon. Happy watching man sa kay Lucille Fernandez. Mayong hapon tayo Pirot, kapamati lang kami dire, hambal ni Giovanni Concepcion. Shout out ko lang mga Build Hard Boys dire sa Bulacan. From Lizel Pichillier kay Tay Lizel. Happy watching. Happy watching lang. Ay, feel mo tatay. Nano naman tilmi ko lang may kinatandog, hindi trandogon na. Matabog cellphone takron. Ang stand lang sa panatulong sa cellphone, tilmi na tandog katil ko. Tay pero tami ako, asawa ko dire sa Davao City, si Lorna from Timoteo Sumugat. Shout out sa kay Rogeline Famin. Tay Pirot, pwede tayo request o mugnawang talon? Hambal ni Giovanni Concepcion. Tayo pa-request mo tiya asang kasakit. Hambal ni Rogeline. Pagit. Okay, tayo. Dali lang ay nagya. Naglibagon? Yung kagat ko sa pispis ng bukaw eh. Pispis ng bukaw yan ang request eh. Okay no? Para gid sa nagapangabay sa sining banon na nagatigulo pispis ng bukaw.
Daw pispis nga bukaw ang kahalimbawa sa adlaw kagabi pirmi lang sa tagha. Ang pispis nga maya wala gid maawa. Sining nga kung dughan na balag wala ka kadumdum sanggin sa mo sakto. Nga ako gid lamang ang higugmaon mo. Wala pa lang magdugay may nakita ka nga bago. Salapat na lang sa gugma ni mo nga palso. O dughang anto sa simpilit mga kalisdanan nga dulot sa langit. Mamatay gid ining lawas ko kung dili mo tamdon bulag na magayon. Daw pispis nga bukaw ang kahalimbawa sa adlaw kagabi pirmi lang sa tagha. Ang pispis nga maya wala gid maawa. Sining nga kung dughan nga nagabalag wala ka kadumdum sanggin saad mo sakto. Nga ako gid lamang ang higugmaon mo. Wala pa lang magdugay may nakita kang bago. Salamat na lang sa gugma ni mo nga palso. O dughang anto sa simpilit mga kalisdanan nga dulot sa langit. Mamatay gid ining lawas ko kung dili mo tamdon bulag na magayon. Kung dili mo tamdon bulag na magayon. Anay bala nga nagakanta nga bago sinapan mo dyan nga itong nga paano tiyari ka din no? Ay din ano ka ito kinaigin ko pangabay man? Ay ito no? Ari ay para git sa inyo ni ambanon mabugnaw na mabugnawan talong oras kahaponan. Ang silak sa adlaw daw dili kita ang dahon sa kahoy kung huyop-huyop
sang gugma na sa akong perdi. Lupad ka na patil na sunod sa subi. Dito ka humupa sa kainday kati. Pangputol ka gani mahalo ka diri. Direksyon sang gugma, direksyon sang gugma ang akong kani. Ako ang naglakat lang ko'y pangputahon. Kung ang akong sulat di mo nga nabato, dugay na nga adlaw ginhulog sa puso. Wala sing notisya, wala sing notisya umabot sa ako. Ako ang naglakat lang ko'y pangputahon. Kung ang akong sulat di mo nga nabato, dugay na nga adlaw ginhulog sa puso. Wala sing notisya, wala sing notisya umabot sa ako. Okay no? Upod duli sa itong ambano no? Gina-shout out ginatong dira no? Upon mayong hapon no? Dira sa kay, ano? Sa kay Mama Marie Argie no? Ilabi na gid sa kay Dok Hiko no? Mayong hapon lang dadok no? Gari nga ito ya. Huwag tarabi ka pa no? Basin ko na iba ano alay kita no? Sa party sa tabla, sa Edel Green no? Kasi bawal na sa YouTube. Sa pang-page na tanay, Dok. Okay? Okay. Ayun nga po lang dadok. Nagsa ilabi agad sa kay Dok Leo, no? Dira. Santi kina. Happy watching sa kay Elsie Pasadilla. Shout out lang ang pamilya ko sa Old Sagay Negros Occidental family Rivamonte kag ang mga anak ko AJ, Apple and JP from Lindsay Vlog. Shout out ko tayo pirot sa manghod ko nga si Stephen Ledesma sa Santa Maria, Romblon from Pinoy Sprite of Scandinavia. Mayong hapon tayo pirot, pwede po pa-request ligaya mo ligaya ko. Paborito yung nga kanta ni Mama Ari Carmidi sa Pasig. Salamat po tayo at sa nagbasa hambal ni Andrew Pasiwagan. Pasig, Happy Manila. happy watching. Nagabagyo subong tanay sa tanang viewer kag subscriber aton man pabagyo ng aton share para lang kay tatay, please lang ang balinong bubuitan. Kuntani, no? Happy watching nong. Happy watching. Happy Sunday Idol and sa family mo pa shout out sa family Paras and sa family Kantayag from Daday Paras. Mayong hapon kay ng Gemma. Happy watching. Nang Gemma mo, diba? Kanami pamatian tayo pero at paborito kagin nga kanta mo ang Bugnaw ang Talon. Salamat tayo sa pagkanta sa request ko hambal ni Giovanni Concepcion. Thank you. Yari pa rin na ano ito? Ano kinahampak sa mo? Mutya sang kasakit yung namin ano? Ang isa, ano kayo? Sige lang, ano lang. Mutya sang kasakitan. Pagita. Mamug kalipat ako sa mga pangabay lang. Okay, yari ang bahanon, yung nagatigulo, mutya sang kasakitan. Dugaling sa buhat, dugaling putigon.
malulupid kagalisin tagipuso ko. Ang akong pagamlig madugay nga tion sa isa ka piso. Nadula gilayon diin lang matamis mga ginpanukan. Labas pa kayo sa panuntuman, sa hinali lamang di mo ginkalimtan mo diya sa kasakit. Ako na di ko pang bagay sining sulat bis ko. Gisiong sunobong upod sang litrato, agud malimtan ko ang kaluban mo, ilangan ko na lang. May sa kadampo pananglit damkong lang nga istorya. Dili ko na gusto nga matulugan pa, gusto ko kalimtan ang mga tinion nga mo ang nagpilas sa pagkipuso. Bagay sining sulat gisigisyon ko, gisiong sunobong upod sang litrato, agad malimtan ko ang kaluban mo, ilangan ko na lang. May sa kadampo pananglit damakulang nga istorya. Dili ko na gusto nga matulugan pa, gusto ko kalimtan ang mga tinion nga mo ang nagpilas sa pagkipuso. Gusto ko kalimtan ang mga tinion nga mo ang nagpilas sa tagipuso. Okay, mga kabayan, no? Ito, nangambahan mo maging pangabay, no? Mutya sang kasakit. Yari pagit, no? Sa Tagalog na version, no? Ang ligaya mo, ligaya. No? Para git sa imong pangabay.
harapin ko na lamang ang kalungkutan. Anong ang aking kasalanan? Biglang na lamang iniwanan. Di ka man lang nagpaalam. Tatanggapin ko na lamang ang kapalaran. Kung nais mong maging malaya, liligaya sa piling ng iba. Wala akong magagawa. Di ko hahadlangan ang iyong kinabukasan. Mamarapatin pa na'y kaibigan ng laya. Kahit man pa sa ang mawalay ka sa akin, kung ito'y kaliligaya mo, ligaya mo, ligaya mo. Tatanggapin ko na lamang ang kapalaran. Kung nais mong maging malaya, liligaya sa piling ng iba. Wala akong magagawa. Di ko hahadlangan ang iyong kinabukasan. Mamarapatin pa na'y kaibigan ng laya. Kahit man pa sa akin ang mawalay ka sa akin, kung ito'y kaliligaya mo, ligaya mo, ligaya ko. Okay no? Umito no? Ang pagkabagin sa aton ng mga kultura no? Antes naman kita magpadayon no? Yari naman anay ang pila ka mga shoutout gikan sa aton ng mga kultura no? Happy Sunday, Idol. Pa-shout out kay Lola Winnie sa Bita from Chirwell, Cantayag. Happy watching. Tay, good PM watching from Bacolod Headquarters. Tay, standby kami di samtang naghahagupit ang bahay pa-request butosang pispis. Salamat kita from BCPO Operation. Happy watching. Pa-shout out kay Lolo Albing sa Bita from Chirwell, Cantayag. Okay na. Doon na kata.
Okay na? Kaya ginapangabay kita yung buto sang pispes, no? Dugay yung mga daway na ito makanta tayo. Sige lang, kabay pa nga hindi na ako magsala. Para gid kayo daw kaluharo na niya ginapangabay, no? Okay, para gid si mo na nagapangabay. Ang kahalimbawa ko subong putos ang pispis na walang nasing iluy sarang nagkagadang pa pag-ingatuhan ko puno sing kalisdanan butos ang pispis ang katulad ko ngasang iloy binayaan sa diin ka na iloy ko iloy kong pinalangga balik ka sa pupuhan anak mo nga sa kaghan kay ini nga dughan ko puno sing kalisdanan butos ang pispis ang katulad ko ngasang iloy binayaan sa diin ka na iloy ko iloy kong pinalangga balik ka sa pupuhan anak mo nga sa kaghan kay ini nga dughan ko puno sing kalisdanan butos ang pispis ang katulad